सबसे पहले बहुत ही प्यार से James Mudang. James Mudang. Let's clap for James Mudang. Mubia Omo, Narang Tarang, Mudang Omo, Bamin Robo, Pura Pusang. आए हाय, हमारे कंटेस्टेंट्स मिस्टर दिरी के लिए कैसा है? Siika ta sinyang ka Mister Dree का फाइनलिस्ट। तो मैं आपसे अनुरोध करूंगा कि जिससे मैं पूछता हूँ, एक एक करके आप microphone hand over करते रहिए। जरूर। So judges are ready? Ready? James, good luck. Good evening, everybody. My name is James Mudang from Mudang Dake village. Ngunu ka supundro ke apada siika sports ata aya do a. Simi change la change umpa add mubiala. Kau add mubiala ko aya keno. Mo pa ikan sa. Ni add mubiala ko da. Add any sports a. Yeah, sports okay. Okay, thank you. Let's hear it for James Mudang. Next, Mubia Omo. Penalty spot to soy ato. Armia Lucas. Miilanru mi anyaya nga kana Mubia Omo la. O, siiko ka anwa mata anu, miilanru mi anyaya. Ngo sisi, ngiimi mate siika mugo pago mi change muto te lalu to koda. Sinya ka bagne mona ano ya ne. Ho, drada mate hra musiki kino koda. Sanda poka sodo ko renta ke pedu. Sira sanda poka interview lo ka akaka mujusi. Ho, hra bakli. Biji ruro ruro joka sodo ko renta ke pedu. Hete bilo ka akaka mujusi ke a hemi musala. Ho, drada ka Dree ajo ki hemi. Murga te pela siiko ka kanya ka ragina tami. Hera ludu pala ngo luka buji. Oh, miilanru mi api ara tibi ko pate payaro pacho. Oh, miilanru mi hera paki aja ya. Payaro pacho. Si Muda Omo, Omo ne chilu labela do pe no ngo ne Muda Omo. Next, Nara Tara. So da ko potu mala ano ay patul do ke, okay, okay. Kade jaba miilanru mi aya ya. Ngabak lus do koda gublak sin mi a miilanru che nga do koda mug do koda ay kena cho. Nga siika nga ngunu gublak kasi ko sport dress da ginya do. Ngunu ato traditional tare mi ginya do a abi tare mi ginya do ko ay ken do. Hello cho, thank you. Payaro pacho. Naran Tarang ka aba Muda Omo. Kapyo japa miilanru mi anyaya, o sinyingka, ngunu pungo ka nyibo, ako japa atola ka dunbo mi payaro pacho, o heka hao, ngunu pungo ka so ngunu mi ayakaru mi, kalya nepa, lujo aya mi, talya nepa ka dunbo mi tara payaro pacho, ho anuba me, ami aba miilanru mi payaro pacho. Siika lukasa do pa ka pitola ka doko so ngo, tudipa lupa hendo, ngiimi hal miila do pa biti koda ngo siika simi nija mi miichi la hendo koda. Atupa kone ngo hempa do hunyi tar kasene mi apa jala kula lala. Hargo alo harkasa la so tudipa pil nyatam pacheo kula pil nyatam pacheo. Hanya gumpa ludo koda 100 meter race la ludu. Tanda gumpa ludo koda da kunda nyi daro keling keling pa da lange a lange mi hala harkasa do koda la. Hemi nempa ludo koda hunyi tar kasa du du nasi ngunu Dree ai alo konse dos du ne. Baki ka myodo nyima la a dumi myodo nyima ke Dree konse ke darkasa du la ho miu tache hem tachima patrali do. Osaka harkasa nusi myodo myolo tara lama pil pacheo kla pil pacheo hardu pahut myodo abu lama hanya gumba ludo koda 15 second sila le jalo lakin se done. Osaka harkasa la ka munusi hunta khunung pa ji do agoda yo ka mol in bo chindu do TV otra ala so krang ka kindo. Simi mugu do koda la ngiika hene hum kane. Ho miilanru mi hentaro payaro pacho ho siika ngiika tudu paka luko so. Lugya benga la lutkum lo miilanru lo hello kochi. Miilanru mi hra pakli anyaya hempyo Dree. Jamyela anyaya la yango Dree. Payaro pacho. Payaro pacho. Hekaba Pamirobo. So hata oi ato. Question hira se introduction bila la answer mi bila keno ke. Miilanru mi kapyo japa anyindai aya. Ho so ka nyibo ako atola ka don miila mi pairo pacho ako pa. Ho ngo siika sport mi kasela doko. Milbo pa kon ma pa nyim pa miila mudo ko dala endo. Ho bilo ka ayu muju ka yodo yo kasela, isa ber kasela, BJK kasela, tarro kasin miila mi mudo ko dala hendo. Ho kami japa ngo miilanru mi pairo pacho lula, hempyo deri la luje. Pairo pacho. Ho hiika ba, Bamiro bo kaba, pura pusa. Miilanru mi aya aya, o, ngek lusa don si, akha ako japa ma du koda, sek football khelsani mi ground mi iche muyam bido koda, alendo. Nala sula light bido koda, ground ata keno. Miyu ata, khelni ata, kenjo aya mi henkin la dopa. Mujo aya mi mukin la dopa. Helendo. Pairo pacho. Miilanru mi, hempyo deri. Pairo pacho, James Mudang, Mobia Omo, Naran Tara, Mudang Omo, Bamiro Omo, pura pasa, miilanru pairo papi ada bisa kita.